Swastiastu. Titiang pinaka pamade ring Puri Agung Gelogor ring rahina puniki anggon karya plebon wangun titiang madue ibu. Ring rahina puniki titiang kasarengin sareng sami semeton titiang menawi salah sinunggil Ida Turah Agung Damar, Ida panglingsir titiang ring Puri Agung Gelogor, nyarengin ring sajeroning pamargi karya plebon puniki. Dumugi ring sajeroning pamargi plebon puniki prasida mamargi antar, tur prasida ngamangguhin labda karya, sida karya, sida sidaning. Taler suksma atur titiang ring semeton makasami, taler kulawarga-wargin titiang makasami sane sampun ledang nyarengin ring sajeroning ngronggo karya puniki. Inggih wantah sapunika prasida titiang matur, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura, pinaka wasana ngatur puputang titiang antuk parama santi. Mangkin mangda wenten taler tel wacana saking Ida Putra. Santi, santi, santi. Pun. Pun, oke, pun. Om Swastiastu. Ya, titiang Puri saking Puri Agung Pamecutan. Ring rahina puniki jagi nyarengin karya plebon semeton titiang ring Puri Agung Bogor. Titiang mewakili keluarga besar Puri Agung Pamecutan mengucapkan turut berduka cita, berbelasungkawa yang sedalam-dalamnya. Dumugi Ida Sang Palatra molihang genah sane utama ring sunya loka. Titiang taler mengucapkan mangda semeton Puri Agung Bogor tabah menjalani niki, sami ke mengalami hal niki kan tadi. Nggih, dumugi setata niki karya plebon duene mamargi antar. Puput atur titiang, Om Santi, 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 Om. Om, Om. Inggih, matur suksma. Penirin, sedurung titiang naging sumatra, titiang jaga unggahang pangastungkara druene, Om Swastiastu. Inggih, ring galah sakadi mangkin puniki, titiang ring Puri Agung Bogor, pinaka titiang anggane minakadi panglingsir ring Puri Agung Bogor puniki, inggih nyarengin pamargi sane becik puniki, plebon Ida anak lingsir, ibun rain titiang, sane makasayangan Anak Agung Made Nendri, inggih ring galah sane mangkin kamargiang plebon taler mamargi ka setra utawi ka tinon. Inggih dumugi karya plebon puniki mamargi becik antar labda karya sida sidaning don. Inggih asapunika pidaging atur titiang. Menawi ta wénten atur titiang sané wau nénten manut ring sajeroning angga, titiang nénten lali nunas agung rena sinampura, inggih pinaka wasanan atur titiang, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. cening, pianak bapa, pianak mémé ajak makejang. Ané jani puanengan bapa lakar ngalahin cening. Rurungé peteng dedak, sepi jampi tanpa tungked, tanpa sundih. Sing ada anak takonin bapa cening. Thank you.